Mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, mu gihe hari hamaze kuburizwamwo inshuro zibiri zo kuza ngaho iwacu. Uno munsi ku nshuro ya nyuma uraje, ndetse uteguye ibiteramo bibiri, igiteramo c'itariki 2 n'igiteramo c'itariki 3, ndetse ibiteramo bikaba biko bitegurwa neza nawe mwashoboye kubishinga, mwashoboye kubitegura. Niki kintu Abarundi bo kwitega kuri Bruce Melody? Ikintu cya mbere bakwitega ni uko nateguye uru rugendo neza kandi narabiteguye cyane bihagije. Urumva, icyo gihe cyose bitakunze nabaga niteguye. Rero ibigiye kuba ni ibitangaza. Nashishikariza umuntu uwo ari we wese. Abajournaliste abandi bafana bari kuye bafana abandi. Ami Pro, Ami Pro, bareti murete huku. Masema ngo batamuza question ndi. Nakwita, nakwita. Ami, murete, murete. Ami, murete, murete, tumuzane ngo ngaha, muzane keke pale ngaha. Muzane keke pale madam. Ndio ngaha kali fresh. Makamera hakuna ma contre jour hapo. Hakuna contre jour. Bruce Melody, wait, lindira gato, lindi. Bruce Melody, muraho, ikaze mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi gitembamo amata n'ubuki. Murakoze cyane. Bruce Melody, wumva gute kubona washyitse mu gisagara cya Bujumbura ku nshuro ya mbere ga Bruce Melody? Ndishimye, ndishimye cyane. Nari maze igihe kinini nifuza kuzagera ahangaha, ariko Imana ntiyashimye ko biba mu gihe cyatambutse, ariko turayishimiye ko uyu munsi bibaye. Murabona ko n'ikirere cyabyemeye. Ubu rero hagiye gushya. Ego, Bruce Melody, muraje ngaho iwacu mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi, mu gihe hari hamaze kuburizwamwo inshuro zibiri zo kuza ngaho iwacu. Uno munsi ku nshuro ya nyuma uraje, ndetse uteguye ibiteramo bibiri, igiteramo c'itariki 2 n'igiteramo c'itariki 3, ndetse ibiteramo bikaba biko bitegurwa neza nawe mwashoboye kubishinga, mwashoboye kubitegura. Niki kintu Abarundi bo kwitega kuri Bruce Melody? Ikintu cya mbere bakwitega ni uko nateguye uru rugendo neza kandi narabiteguye cyane bihagije. Urumva, icyo gihe cyose bitakunze nabaga niteguye. Ubu rero ibigiye kuba ni ibitangaza. Nashishikariza umuntu uwo ari we wese ukunda umuziki w'Umurundi cyangwa se n'umuziki nyarwanda n'umuziki w'Umunyafurika muri rusange ko atazabura aho hantu, kubera ko twabyiteguye neza. Ego, mu kurangiza Bruce Melody, hari bamwe mu ba boss mwakoranye mwakweza ariko bitigeze bikunda. Mbega Bruce Melody kuri no curo aje gukora iki kugira aba boss bakoranye igihe ibiteramo bisiba ngo bashobore kumvikana, kuri no curo ashobore gushika ngaha? Iyo umuntu ahari n'iyo adahari ntabwo biba bihura. Ubwo rero iyo kuko mpari harashya, turabipanga byose. Asante sana. Thank you. Hariya iyi bariyeri, inyuma y'iyo bariyeri. Ashyira inyuma ndashya. Lengana ni bon. Shaka kuza? Pole pole wasi. Pole pole. Wait, indira Icyo telefone. Bruce Melody, muraho ikaze mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi gitembamo amata n'ubuki. Murakoze cyane. Bruce Melody, wumva gute kubona washyitse mu gisagara cya Bujumbura ku nshuro ya mbere, Gabrice Melody? Ndishimye cyane, nari maze igihe kinini riri ahangaha, ariko Imana ntiyashimye ko biba mu gihe cyatambutse, ariko turishimye ko uyu munsi bibaye. Urabona ko n'ikirere cyabyemeye, rero hagiye gushya. Bruce Melody, muraje iwacu mu gihugu cyacu cyiza cy'u Burundi mu gihe hamaze kuburizwamwo inshuro zibiri zo kuza ngaha iwacu. Uno munsi ku nshuro ya nyuma uraje, ndetse uteguye ibiteramo bibiri, igiteramo c'itariki 2 n'igiteramo c'itariki 3, ndetse ibiteramo bikaba biriko bitegurwa neza nawe mwashoboye kubishinga, mwashoboye kubitegura. Ni ikihe kintu Abarundi bokwitega kuri Bruce Melody? Ikintu cya mbere bakwitega ni uko nateguye uru rugendo neza kandi narabiteguye cyane bihagije. Urumva icyo gihe cyose bitakunze nabaga niteguye. Rero ibigiye kuba ni ibitangaza. Nashishikariza umuntu uwo ari we wese ukunda umuziki w'Umurundi cyangwa se n'umuziki nyarwanda, ari umuziki w'Umunyafurika muri rusange, ko atazabura aho hantu kubera ko twabyiteguye neza. Yego, mu kurangiza Bruce Melody, hari bamwe mu babosi mwakoranye mwakweza ariko bitigeze bikunda. Mbega Bruce Melody kuri no curo aje gukora iki kugira ababosi bakoranye igihe ibiteramo bisiba ngo bashobore kumvikana, kuri no curo ashobore gushika ngaha? Iyo umuntu ahari n'iyo adahari ntabwo biba bihura. Ubwo rero iyo kuko mpari harashya, turabipanga byose kandi. Attention, attention. Tugende muri bisi, tugende ndugu yangu. Oya, muri bisi tugende, MC tugende. Muri bisi tugende. Hey, tugende muri bisi man. Muri bisi. Hey, yago fresh. Iyi ni imodoka ya manager wiwe. Basi tugende muri bisi tugende abagenda. Sasa abagenda turabasiga. Oya, tugiye muri bisi. Abajournaliste abandi bafana bari kuyu bafana abandi. Ami Pro, Ami Pro, bareti murete huku. Masema ngo batamuza question ndi. Nakwita. Nakwita. Ami murete, murete. Ami murete, murete tumuzane ngo ngaha, muzane kile kipari ngaha. Muzane kile kipari madam. Ndio ngaha kali fresh. Makamera kuna makontre jour hapo. Kuna contre jour. Hariya iyi bariyeri, inyuma y'iyo bariyeri. Ayishyira inyuma ndashya. Ushaka kuza? Ushaka kuza? Lengana ni bon. Ushaka kuza? Ami Pro. Oya, oya. Tugende hariya tubafite.